Það mikilvægasta á fjórða þingi sé NTA árið 1936 1. maí í Saragossa á Spáni. Alþýðusambandið fylgdi alþjóðasamtökum verkafólks. Byggingarhefni byltingarinnar. Gefðu hverjum manni það sem þarfir þeir að krefjast, án þess að hafa aðrar takmarkanir á ánægju sinni en þeim sem möguleikar hagkerfisins valda. Önnur beiðni frá hverjum og einum hámarksframlag viðleitni þeirra í samræmi við þarfir. Samfélagsins að teknu tilliti til líkamlegra og siðferðilegra aðstæðna hvers og eins. Skipulag hins nýja samfélags eftir byltingarkenndan atburð. Fyrstu ráðstafanir byltingarinnar. Eftirfarandi er lífsniðurlagt, einkaeign, ríkið, meginreglan vald og þarafleiðandi stéttirnar sem skipta á milli nýtingarmanna og hinna hagnýtu, kúaðir og kúarar. Þegar rauður hefur verið félagslegur munu samtök. Frjálsra framleiðanda sjáum beina stjórn framleiðslu og neyslu. Þegar anarkista kommúnan hefur verið stofnuð á hverjum stað munum við hefja nýja félagslega kerfið. Framleiðendur hverrar útibús eða verslunar, funda í stéttarfélögum sínum og á vinnustanum, munu frjálslega ákveða hvernig hún á að skipuleggja sig. Frjálsa kommúnan mun grípa það sem áður var í höndum borgarastéttarinnar, svo sem matur, fatnaður, hráefni, vinnutæki og svo framvegis þessi verkfæri og hráefni verða að vera aðgengileg framleiðendum svo þeir geti stjórna þeim beint í þágu samfélagsins. Í fyrsta lagi munu sveitarfélögin sjáum að koma til móts við alla íbúa hvers svæðis með hámarksþægindi, tryggja umönnun sjúkra og menntun barna. Allt fólk verður tilbúið til að uppfylla þá sjálfviljugu skyldu sem mun verða samur. Réttur þegar manneskjan vinnur frjálslega að því að veita samfélaginu aðstoð í tengslum við styrkleika sína og getu og samfélagið mun uppfylla þá skyldu að mæta þörfum þeirra. Auðvitað er nauðsynlegt að búa til héðan í frá þá hugmynda upphafsdagar byltingarinnar verði ekki auðveldir og að hver og einn þurfi að leggja sig fram og neyta aðeins þess sem framleiðslumöguleikarnir leyfa. Sérhver. Uppbyggingartímabil krefst fórna og einstaklingsbundinar og sameiginlegar viðurkenningar en ekki til að skapa erfiðleika fyrir endurreisn samfélagsins sem við munum öll framkvæma með gagnkvæmu samkomulagi. Skipulagsverkefni framleiðanda. Efnahagsstofnunar áætlunin í hvaða birtingarmynd þjóðarframleiðslan sem er mun aðlaga sig að ströngust meginreglum félagshagkerfisins stjórnað beint af. Framleiðendum í gegnum ýmsar framleiðslustofnanir þeirra, skipaðar á allsherjarþingum hennar ýmsu samtaka og að þeim undir stjórn. Sem grunnur, á vinnustað, í sambandinu, í kommununni, í öllum eftirlitsstofnunum hins nýja samfélags, framleiðandin og einstaklingurinn sem klefi, sem hornsteinn alls félagslegrar, efnahagslegrar og siðferðilegrar sköpunar. Sem sambandstofnun innan kommununar og á. Vinnustaðnum er Works og Band Factory Co. kilsammála hinum vinnum við stöðvonum. Sem samband við verkalýsfélag, framleiðandasamtök, tölfræði og framleiðsluráð, sem munu halda áfram að mynda samband sín á milli til að mynda tengslanet stöðura og náina tengsla milli allra framleiðanda í berjusambandsins. Á sviði, sem grunnur, framleiðandin í kommununni, sem myndi njóta góðs af öllum. Náttúruauðlindum pólitískrar og landfræðilegrar afmörkunar. Sem sambandstofnun mun ræktunarráðið, sem mun innihalda tæknilega þætti og starfsmenn sem eru aðilar að samtökum landbúnaðar framleiðenda, sjáum að leiðbeina aukinni framleiðslu og benda á viðeigandi jarðir fyrir það, samkvæmt efna samsetningu þeirra. Þessi ræktunarráð munu koma á fót sama tengslaneti og vinnustofu, verksmiðju og framleiðslu og tölfræðiráðin, sem viðbót við frjálsa sambandið sem sveitarstjórnin stendur fyrir sem pólitísk afmörkun og landfræðileg undirdeild. Bæði samtök iðnaðar framleiðenda og samtök landbúnaðar framleiðenda munu sameinast á landsvísu svo framarlega sem það er aðeins í landi sem hefur framkvæmt félagslega umbreytingu ef þeir telja að það hendi sem best til árangursríkustu uppbyggingar. Atvinnulífsins ef það leiðir til þess að vanda með sama vinnuferli og þeir eru menntaðir í og á sama hátt verður þjónusta sem einkennir tilhneigingu til að gera það með því að auðvelda rökrétt og nauðsynleg tengsl allra anarkista kommúnanna samtók í sama skilningi.
Við áætlum að með tímanum muni nýja samfélagið geta veitt hverri kommunu alla landbúnaðar og iðnaðarþætti sem eru nauðsynlegir fyrir. Sjálfræði þess, í samræmi við lífræðilegu megin regluna sem segir að viðkomandi sé frjálsari, í þessu tilviki kommunan sem þarf minnst annara. Anarkistasjóðarnir og starfsemi þeirra. Einstaklingurinn, kommunan og sambandið. Stjórnin verður algerlega samfélagsleg í eðli sínu. Grundvöllur þessara stjórnsýslu verður því kommúnan. Þessi sveitarfélög verða sjálfstæð og verða samtök á landsvísu og á landsvísu til að ná markmiðum almenns eðlis. Sjálfsréttur útilokar ekki skyldu til að fara eftir sameiginlegum sambúðarsamningum sem ekki eru deilt með einföldu mati og sem eru samþykktar efnislega. Þannig mun kommun neytanda án frjálsara takmarkana skuldbinda sig til að fara eftir þeim reglum almenns eðlis sem hafa verið samþykktar eftir frjálsri umræðum með meiri hluta. Á hinn bóginn munu þeir, kommunistar sem, eldmastur við innvæðingu, samþykja annars konar sambúð, svo sem náttúrufræðinga og nektardansmönnum og öðrum, eiga rétt á sjálfstæðri stjórn, aðskilin frá almennum skuldbindingum. Þar sem þessi nektu náttúrusamfélög eða önnur stjætt kommuna mun ekki geta fullnægt öllum þörfum þeirra, hversu takmörkuð sem þau eru, munum fulltrúa þeirra á þingum íberísku samtaka sjálfstæðra. Anarkista kommuna gera efnahagslega samninga með hinum landbúnaðar og iðnaðarsamfélögum. Að lokum leggjum við til stofnun kommununar sem almenn og stjórnsýsluleg félagsleg samræmingar aðili. Kommunan verður sjálfstæð og tengist öðrum kommunum. Kommunistar munu sameina svæðisbundið og setja landfræðileg mörk sína vild. Þegar hentugt að sameina smábæi, þorp og staði í einni, kommunu. Mengi þessara kommuna mun mynda íberist samband sjálfstæðra anarkista sjálfstjórnar samfélaga. Vegna dreifingarstarfsemi framleiðslunar og til að hlúa betur að kommununum má búa til þær viðbótarstofnanir sem miða að því að ná þessu. Til dæmis, samtök ráðsins framleiðslu og dreifingu, með beinum fulltrúum landsamtaka framleiðslu og árlegu þingi kommuna. Sendi og innri virkni samfélagsins. Kommunan verður að sjá það sem hagsmunum einstaklingsins. Hann mun þurfa að sjá öll skipulagsverk, fyrirkomulag og fegrun íbúa, af gistingu íbúa þess, af þeim greinum og vörum sem verkalýðsfélögin eða framleiðenda samtökin leggja þér til þjónustu. Það mun einnig fjalla hollustuhætti, tölfræði samfélagsins og sameiginlegar þarfir, kennslu, heilsugæslu stöðvar og varðveislu og endurbætur á heilsugæslu, staðbundnum fjölmiðlum. Það mun skipuleggja samskipti við hinn kommunurnar og mun sjá að örfa alla listræna og menningarlega starfsemi. Til að þetta verkefni náist sem skildi verður skipað samfélagsráð sem fulltrúum menningar, heilsu, menningar, dreifingar og framleiðsluráðs og hagstofuráðs verður bætt við. Málsmeðferðin við val á samfélagsráðum verður ákvörðuð í samræmi við kerfi þar sem þeir koma á framfæri mismuninum sem íbúa þéttleikir ráðleikur, með liðsjón af því að það mun taka tíma að dreifa stjórnmála umhverfinu pólitískt og mynda með þeim sambandsríki. Allar þessar stöður munu ekki hafa neitt framkvæmdarvald eða embættismannakerfi. Burt séð frá þeim sem framkvæma tæknilegar eða einfaldlega tölfræðilegar aðgerðir, munu hinir einnig framkvæma verkefni, sitt sem framleiðendur og hittast á fundum í lok vinnudags til að ræða ítarlega spurningar sem ekki þurfa samþykki sveitarfélagana. Fundir verða haldnir eins oft og hagsmunir sveitarfélagsins þurfa að beiðinni félagsmanna í ráðinu eða með vilja íbúða hvers og eins. Samband og vöruskipti. Eins og við höfum þegar sagt eru samtök okkar sambandsríki og tryggja frelsi einstaklingsins innan hópsins og sveitarfélagsins, kommuna innan sambandsins og hins síðarnefnda innan samtakanna. Við förum þá frá einstaklingnum til samfélagsins og tryggjum réttindi þeirra til að varðveita ófrávíkjanlega megin regluna frelsi. Íbúar kommunum munur æða sín á milli innri vandamál sín, framleiðslu, neyslu, fræðslu, hreinlæti og hvað sem nauðsynlegt fyrir siðferðilega og efnahagslega þróun þess. Efum að ræða vandamál sem snerta heilt svæði eða hérað verða samtökin að velta fyrir sér. Og á fundum og þingum sem þau halda munu öll sveitarfélögin eiga fulltrúa
en fulltrúa þeirra munu leggja fram þau sjónarmið sem áður voru samþykkt í þeim. Til dæmis, ef þeir þurfa að leggja vegi, tengja saman bæi á svæðinu eða málefni flutninga og vöruskipti milli landbúnaðar og iðnaðar svæða, er eðlilegt að öll kommúnin afhjúpi viðmið sín þar sem þau þurfa einnig að veita aðstoð sína. Í málefnum svæðisbundins eðlis mun svæðasambandið framkvæma samningana og þeir munu tákna fullvalda vilja allra íbúa svæðisins. Jæja, það byrjaði hjá einstaklingnum, fór síðan til kommúnunar, þaðan til sambandsins og að lokum til samtakanna. Á sama hátt munum við koma að umfjöllun öll þjóðvandamál, þar sem samtök. Okkar munu bæta hvert annað upp. Landsamtökin munu stjórna alþjóðlegum samskiptum þar sem þau eru í beinu sambandi við verkalýðsfyrirtæki annarra landa í gegnum viðkomandi samtök sín tengd eins og okkar við alþjóðasamtök verkafólks. Fyrir vöruskipti frá komu til komuna munu samfélagsráðin koma á sambandi við svæðisbundin sambandsríki og við samtök framleiðslu og dreifingar, gera kröfu það sem þau þurfa og bjóða upp á það sem eftir er. Með tengslanetinu milli kommunanna og framleiðslu og tölfræði ráðanna sem landsamtök framleiðenda búa til, er þetta vandamál leyst og einfaldað. Það varðar samfélagslega hlið þess sama, bréfin frá framleiðandanum munu duga og gefin út af verkstæðis og verksmiðjuráðanum, sem gefa rétt til að þeir geti eignast það sem nauðsynlegt er til að mæta öllum þörfum þeirra. Framleiðslu bréfið upphafið að merki breytingar, sem verða háðir þessum tveimur reglugerðan þáttum, í fyrsta lagi að það er ekki framseljanlegt, í öðru lagi að samþykkt verði málsmeðferð þar sem í bréfinu er verðmæti verksins skráð með einingum vinnudags og þetta gildi hefur að hámarki eins árs gildistíma fyrir vöru öflun. Að þáttum óvirkra íbúa munu samfélagsráðin afhenda þeim neyslustamina. Auðvitað getum við ekki sett algjaran, staðal. Það verður að virða sjálfræði kommuna sem getur, ef þeim finnst það hentugt, komið á fót öðru innra skiptakerfi, að því tilskyldu að þessi nýju kerfi geti í engu skaðað hagsmunni annarra kommuna. Skyldur einstaklingsins til safnkostnaðarins og hugtakið dreifingar réttlæti. Anarkismi er ósamrýmanlegur við hvaða leiðir réttingarkerfi sem er, staðreynd sem felur í sér að núverandi réttarkerfi, hvarf og þar af leiðandi refsitæki, fangelsi, fangelsi og svarf. Þessi ritgerð gerir sér grein fyrir því að félagsleg ákvarðana taka aðalorsök svokallaðra glæpa í núverandi ástandi og þar af leiðandi, þegar orsakir glæpsins eru hornar, mun hún í flestum tilfellum hætta að vera til. Þannig í hugum við, í fyrsta lagi að manneskjur séu í eðli sínu ekki slæmar og að glæpastarfsemi sé rökrétt afleiðing, þess félagslega óréttlætis sem við búum í. Í öðru lagi, með því að mæta þörfum þeirra, gefa einnig pláss fyrir skynsamlega og mannlega menntun, verða þessar orsakir að hverfa. Að þessari ástæðu skiljum við að þegar einstaklingnum tekst ekki að sinna skyldum sínum, bæði í siðferðilegri röð og hlutverki sínu sem framleiðandi, þá verða það vinsælu þingin sem, með samræmdri tilfinningu, gefa réttláta, lausn á málinu. Anarkismi mun því koma á leiðréttingaraðgerð sinni varðandi læknisfræði og uppeldisfræði, einu forvarnirnar sem nútíma vísindi viður genast líkan rétt. Þegar einstaklingur, fórnarlamb sjúklegra fyrirbæra, reynir gegn þeirri sátt sem þarf að ríkja á milli fólks, mun kennslufræðileg meðferð sjáum að lækna ójafnvægi hans og örva í honum siðferðilega tilfinningu samfélagslegar. Ábyrðar sem óheilbrigður erðir neituðu honum eðlilega. Trúarfræði spurningin. Trúarbrögð, eingöngu huglægi birtingarmynd manneskjunar, verða viðurkennd leið og þau eru fær niður í búð einstaklingsins samvisku, en í engu tilviki má líta á það sem form opinberar birtingar eða siðferðilegrar eða vitsmunalegrar þvingunar. Einstaklingum verður fyrir álst að ímynda sér eins margar siðferðis hugmyndir, og þeir telja við hæfi, þar sem öll helgisiðir hverfa. Vörn byltingarinnar. Ef viður kennum nauðsinn þess að verja landtjöninga sem gerðar voru í gegnum byltinguna. Væntanlega mun kapítalismi þeirra ekki láta undan því að vera eignarlaus af þeim hagsmunum sem það hefur fengið með tímanum. Þess vegna, svo framarlega sem félagsbyltingin hefur ekki sigrað á alþjóðavettvangi, verður gripið til. Nauðsynlegra ráðstafana til að verja nýju stjórnina,
annaðhvort gegn hættu á erlendri kapitalískri innrás, sem nefnd er hér að ofan, eða til að koma í veg fyrir mótbyltingu í innri hluta landsins. Varanlegur her er mesta hættan fyrir byltinguna, þar sem undir áhrifum hennar myndast einræðið sem átti eftir að slá það til dauða. Á baráttu stundum, þegar sveitir ríkisins í heild eða að hluta ganga. Til liðs við fólkið munu þessi skipulögðu öfl veita aðstoð sínu á götunum til að sigra borgarastéttina. Þegar þú hefur náð tökum á þessu muntu hafa lokið störfum þínum. Vopnaða fólkið verður mesta tryggingin fyrir hverri tilraun til að endurheimta stjórnina sem eyðilagðist með viðleitni innan frá eða erlendis frá. Það eru þúsundir verkamanna sem hafa gengið kastalan og kunna nútíma, hernaðartækni. Að hver komun hafi vígbúnað og varnaratriði, þar til byltingin verður endanlega sameinuð verður þeim ekki eitt til að gera þau að verkfærum. Við mælum með nauðsyn þess að varðveita flugvélar, skriðtreka, brynvarða vörubíla, vélbyssur og loftvarnabyssur, þar sem það er í loftinu sem raunveruleg hætta á innrás erlendra kapítalista liggur. Ef þessi stund kemur mun bærinn virka hratt til að horfast í augu við óvininn og skila framleiðendum til vinnustaðanna leið og þeir hafa sinnt varnarverkefni sínu. Í þessari almennu virkjun verður öllum einstaklingum af báðum kynjum sem eru hæfir í baráttunni og sem undirbúa hana með því að framkvæma margföldu verkefnin sem krafist í bardaga. Varnarmálaráðherrar samtakanna sem ná til framleiðslu miðstöðva verða verðmætustu. Aðstoðanmennirnir til að treysta sigra byltingarinnar og þjálfa í hluti þeirra fyrir þá baráttu sem við verðum að viðhalda á stórum stigum. Þess vegna lýsum við yfir, í fyrsta lagi felur af vopnun kapitalismans í sér afhendingu vopna til kommunanna sem munu sjáum varðveislu þeirra og sjáum, á landsvísu, að skipuleggja í raun varnaraðferðirnar. Í öðru lagi, í alþjóðlegum ramma, verðum við að beita. Miklum áróðri meðal verkalýs allra landa þannig að við veki upp öll mótmæli sín og lýsi yfir samstöðurheimingum í ljósi innrásar tilraunna stjórnvalda sinna. Á sama tíma munu íberísku samtök okkar stjórnlausra sjálfstjórnarsamtaka anarkista hjálpa, siðferðilega og efnislega, öllum þeim sem eru nýttur í heiminum að losa sig að eilífu frá skelfilegur í leiðsögn